Hai, ripengrang sakantikon rimchaksotaia da·asalni gitalgipa video-na. Da·asalba anga na·simangna blog video-rangko, adita blog video-rangko tariatna ineming chanchienga ripengrang. Chong·motan chinga blog video tarina ine miksong chong·motade ong·jachim angara. Indiba da·al chinga sal ding·ani gimin noko roba rotoja. Indakemingna chichi on·tisa milsirang pe rogen inemingna ong·katbaachim. Da·oara tanggitik chionaba soka, mikkarangba simeming mikkarang wabana am·srangenga ripengrang. Da·o video tarianirango haida disturb ong·genma ong·jama, aganan man·jaengjok. Indake mikkarang bilongen kimenga, mikka simenga, aro mikka wana am·enga. Acha, jeba ong·china, man·a dipet anga na·songna biaprangko mesokatna chanchienga. Ian Rongon ong·a ripengrang. Chinga Rongonona re·bara. Chinga namen chel·e re·baaha, chel·achini re·baaha. Indakeming adita ia na·songna biaprangko mesok jol·atna ineming da·alni video-ko anga ra·bapaenga. Namnikgenchim ong·ode na·simang niangpabo. Iarangan Rongon, iakora Rong·eram ine minga, ripengrang, Rong·eram. Namen pu·a ua noksiko a·kolrang donga ripengrang. Na·tokrang iano man·a bilongen. Indaken chinga ia biaponan milsi pe rona inemingna re·barachim. Da·o mai ong·gen. An·tango mesokatgen. Na·tok man·ama man·ja. Milsi pe rona ineming re·bara. Iarang nikatna man·gen ripengrang, iarang wari. Iarang, iade warisa ripengrang. Rong·eram wari ine agana, iakode Rong·eram ina chingade. O, kai. Ia jolgimikan wari ripengrang. Woo, noni. Woo, gimikan wari ripengrang, iade. Rong·kolsa ripengrang, iade. Bilongen rong·kol. Na·tokrang bilongen chaka inode na·rongrang, na·dang, na·rong, na·kaltok, aro dingtang dingtang daken na·tokrang donga ripengrang. Mikka wabaengaha. Pangnan dake dakaia ripengrang, nokoni ong·katjoko, ong·katjoko mikkarang dake pangnan disturb ka·a. Ia rong·patal bilongen chua ripengrang. Chinisa. Ia bolrang dongani gimin ia maibarangkode asol patalrangkode nikatjaenga ripengrang. Indiba ia dipet patalrang be·waka. Ianonisa name dake ma·sina man·aia, ianonisa. Ia jolrangonisa. Dakeming ian nokkima, ian nokning dakpile daka ripengrang, iano gop dakpila. Ka·maode ian wari tu·a. Iaran dake rong·kol maiba gopgrang dakpila. Rong·gop. Da·o mesokatna name dake. Andakeming iani kosakchi aro rong·kol donga ripengrang, mande nape tusina man·a. Chinga gisep giseprang skangni salrangode na·tok na·batrang am·e rona ineming re·baode unon chinga walo tusia. Rong·kol namen nama. Uarangko mesokatgen ripengrang. Iara rong·kol maiba dakaia ripengrang. Ia gopgrang daka. Ia chi bilongen chua. Oh, nakple chua ripengrang. Nikatna gita man·gen. Indakeming ia dipetan ia gop daka. Ian wari. Na·tok am·enga manderang ia. Bolrang donga ino. Da·ororo re·baa dongja ripengrang angade. Na·tokrang am·aba dongjaenga. Indaken na·tok, local na·tokrangkoba cha·na skilomangba man·e cha·jaengaha ripengrang. Skangode bilongen na·tok na·bat am·e cha·na maibachim. Da·oara choljokja gita dakenga re·banaba. Adita man·a iarangko na·tokrang. Walosa am·na nanga ripengrang. Salode man·ja. Ian ong·a ripengrang rong·kol. Anga napaaha. Ia rong·kol. Manderang re·batokenga, da·oba, na·tokrang am·na. Indake anga ia rong·kolni gimin adita talatna. Je changsa chinga iano a·sel ong·aha ripengrang. Haida chinga ua somaio nokgipani ka·sachi mikrakani gisikrangko man·jagenchim ong·ode haida chingna maiba dal·bea kengni ba dukni a·selrang sokgenchimkon ine anga da·osa chanchienga ripengrang. Indake chinga ua somaio na·tok am·na ineming re·baiming ia rong·kolon nape tuaha. Rong·kolo nape tuani ja·mano maina ua saloara sal nama, salgimikan sal nama, mikka waja chima dongja. Indakeming chinga re·baiming ino walgimik tusiaha. Unon tanggitik walo mikka waha ripengrang. Mikka waiming chingade mikka wakode bang·e uija. Alamalasan waengako ine chanchia. Adita kantasarang ja·man mikka wani ja·manode chirang dal·baaha. Chingade unode suk ong·e gimikan tusichipaiaha. Wa·al so·eming ia rong·kolo wa·al so·eming chinga tusia. Indakeming tanggitik chingko chi dal·changa ripengrang. Chi dal·changeming chingade ong·katna man·jaha. Ua ia chi bawil dakeming direct chi ia rong·kolona ia chini chi jokbara. Indakeming indake chiara igita indake napketaiaha ripengrang, ia rong·kolo napketaiaha. Ja·mano chingade ia rong·koloni ong·katnan man·jaha ripengrang. Jenten chinga ong·kataha. Bilongen chi ta·raka ia gita chinga ia side gita ka·sinsin rim·brake malbrake re·anga, ia rim·anirangba dongja ripengrang, iade bilongen a·silangsa adaresa. Indakeming chiara bilongen ta·rakani gimin chinga maiba jajok, man·jajok, jenten chinga janggi joka gita dakaia ripengrang. Indake chinga uanona sokeming rong·kol ge·sao nape walgimikan duk ong·e rosrangaijok. Maina re·pilna gitaba chi dal·ani gimin batangpilna man·jajok. Indaken walko seng·ataijok. Ian ripengrang basakoba an·ching na·tokna na·batna ba chichi wal·chi re·ao waltuna saldongna nanggenchim ong·ode an·ching simsaknaba nanga ga·aka ripengrang. Maina simsakjaode ian basakobade ong·aia mandenade. Indake chingaba ua somaio simsakanirang dongjaha an·tangtangna. Indiba rasong gnange chinga ua obostaoni jokeming namen rasong gnanggipa gita ong·pilaiaha. Indake aro ge·sa donga. Iani ka·machi aro rong·kol ge·sa donga. Unoba chinga turonga, roronga. Ia nikatna gita man·gen. Ia rong·kol tua. Bilongen tu·a ripengrang, ia rong·kolde. Kolning donga, uchin kolning bilongen. Ia kai. Nape nina. Da·siba nape niangaha, niangade. Da·o name mesokatna. Iara ianoni be·roroenga ripengrang. Wachio mikka jimahaode a·arang nom·emingna iara be·aia. Indiba iade pakka rong·tesa. Ramramde be·jaide. Ua koilani maiba gita ia half tal inggipa ia half tal. Pakka talde ong·ja. Pakka tal, half tal ine aganaba mo. An·ching koila a·kolrango maibagiparangkode pakka tal, half tal ine agana. Uandake iara half tal aro pakka talsrangde ong·ja. Indiba ini ka·mao ia pakka tal inggipa dongtaia. Ian dake ia indakgipakode pakka tal ine agana iade. Iade pakka tal ong·a. Iade bilongen raka ripengrang. Indiba iarangsa half tal. Ian rong·kol. Wari gongge ine agana ripengrang chingade ikode. Wari gongge rong·kol ineming aganaia. Aro ia warikon wari gongge ine aganaia chingade. Wari gongge. Ia. gatna man·gen. Milsipie rona ineming ong·katbaa ripengrang chinga. Indake da·o milsipie ronani ong·katbaosa na·songna video-ko adita tarijol·atna ineming chanchia. Niangbo. Na·songba basakoba re·bagenchim ong·ode re·babo. Ia Rongonchi ong·a, Rongon. Nama rona bilongen nama ia rong·kolara. Mikka waoba uija ripengrang ia rong·kolode. Amingkon uija. Andake ua ge·sagipa ini ka·maoba ge·sa aro rong·kol donga, ukoba na·songna mesokatgen. Uaba bilongen nama. Da·si nape nigipa rong·kol ripengrang ian. Ia. Burung dikaha. Burungrang wejojoaha. Biaprang an·senga, ripengrang. Iaba ge·sa rong·kol. Iakai. Rong·kol bang·a inode. Ia chiba ge·sa rong·kol nikatenga. Ia. Iaba ge·sa. Indakeming ian dal·batgipa rong·kol ia. Da·si nape nigipa rong·kol. Uarang gimikkon napna man·a, ripengrang. Iarang gimikkon napna man·a rong·kolo. Indiba ian dal·bata. Indakeming ua ka·machi intango mesokatgen na·songna. Uaba bilongen dal·a, bilongen nama uaba. Milsipienga ripengrang, chinga. Iakai. Mingna chinga ua rong·kol dal·gipaoni ong·gonbapilenga ripengrang. Ong·gonbapilaha. Indakeming da·o na·songna ia rong·kol ge·sagipako mesokatgen. Niangbo. Ianon donga. Ia. Ai, uakai nikatenga ripengrang ia. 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 Ai, mikkangchi re·e nisrangna. Ga·sua ripengrang, ia rong·kol bilongen ga·sua. Mikka waoba chakna nama, mikka nangja. Aro na·tok na·ba dam·giparang inon tusia. Ia. Ian tusina bilongen nama iarang. Iade bilongen pakka tal ripengrang, iade ga·akja. Bilongen rakgipa rong·pat tal iade. Ian nikatna gita man·gen ia. Ia nama bilongen. Ian dake gop daka, gopgrang daka ia. O, chida a·silang ekdom chua ripengrang iade. Miksokatja. Ia kai. Ian rongonchi ong·a ripengrang. Ia rongon kosako donga iarang. Na·simangba re·bana skode sandibabo. Sandibaeming nina gita, nikna gita man·aigen iarang. Ian dake rong·gop, rong·kol. Tusina bilongen biap nama ia. Iano sakbongarangkode namen biap chaka ripengrang. Tusina gita sakbonga manderangnide iano capacity donga. Aro niken asonge mikka warango asonge ronade bang·en chaken iano sak 20. Sak 20, 30-rangni biaprang donga ripengrang niken asonge rona mangmangde. Indiba name dake tusie rona gitade maina ino rong·tekrang bang·a, ia rong·tekrangko galrokeming tusiani somaide tuna nanga uara. Chi dal·miting somaiode iko chi mai ba·aia, kitaia. Indakeming chi banrong rongatemona ino rong·tekrang nadoaia. Ian ripengrang. Ian A·chik a·songni chiringrang. Iarangan an·chingna mairong pile mikkim rasongni ong·a ripengrang. An·ching A·chik a·songni mikkim rasongrang ong·a. Indiba da·o mandeni jelanichi ia chiring chisikrangko ripinganirango namen dingtangataniko man·engaha. Maina mande jelanichi na·tok na·batrang iarango sikonge dongna gita, rona gita man·jaha. Uni gimin an·ching man·a dipet chiringrangna ka·sana nanga aro simsakna nanga, ripingna nanga. Maikai mikkangchi ian dakgipa biaprango an·ching mikkim rasongko man·gen. Indakeming ripengrang, chinga da·ode onggon ba·pilaha rong·kol donggipaoni. Indakeming iano milsiko pe niengachim. Cha·jaenga ripengrang dal·de milsi peoba. Ia kai na·song nikatna man·gen. Ia. Man·ja. Tok man·ja. Da·o ia chonchonako manggni mangttam man·a. Iko so·emingna chende misal ra·bitgipaming so·e cha·eming, so·eming cha·aignok. Ia kai. Chatni dake cha·gen. Man·ja, mikka simemingna asolde na·tokrang cha·ja. Da·alni video-de iarangsan ong·aigen ripengrang. Chakchikbee nisoahanina sakantikon mitelbee, da·alni video-ko ianon dontongna gita kusi ong·a. Mitelbea.